Hello, family members. Aji Village Life Update channel para welcome kuri ase. Yate Mister Thangmai Naga Vlog na. Hoi, tai ke log pai na khushi pai ase. Moi jun puila para eneka ekelote bohi na video khan banabole bhabana kuri jaise. Hoile bi time pa nai. Hoile aji eman bhal din ekta eneka pa nimite Isor ke first te thanks dibo na. Acha. Thanks di ase. To first te asol tai kobole thaka ase, hoile bi moi bai koi di ase, kile koile to, tai ke jabardasti ena kobo, moi para video ekta lobo koina mati na ana nisna tai aji moi jun eneka log kuri ase. To first te, apni tui la YouTube channel kina shuru hoise na? Aru tui la subscriber kiman ase? Video kiman update kuri na ase, etu ekbar koi di. Bishi khushi pai ase. Aji ekdam bhal din ena paise. Tai Village Life Update, tai logote YouTube ekbar to banabo koina bhabna kuri thakise. Aji ekdam chance pai na ena log pai na ase. Moi la subscriber tu 3680 plus ena hoise. Aro video tu kiman ase? More kiman? Video tu 300 plus ena thakibo. Acha. Hoile bi iman subscriber bi napai. Eneka dukh pai kena ase. Thik ase. Tai koa nisna tai la subscriber tu hoile 3000 plus ase. Aro apni YouTube khuli na kiman sal hua ase? Moi 2 years se hoise. 2 years hoise na? Acha. Apni khan bi ekbar bhabna kuri sabi. Ajikali bishi manu la tu hoile aji khuli na aji hi eneka silver play button khan ena pai ja khan bi ase. Ekta Cristiano Ronaldo na, Ronaldo la bi na thakise na. Etu la nisna type khan bi ase. Aro moina te, hapta te eneka subscriber tu bishi uthi ja bi ase. Tai la tu hoile 2 years eneka running jai ase. Eta tai la subscriber tu hoile 4000 bi pongja nai. Etu karne, moi la viewers khan, subscriber khan, moi ke morom kuri na thaka kiman ase. Aro moi tu Village Life Update ase. Moi la family khan para apni khan sai ase koile tu tai la channel te ena jai na madad kuri dibi. Aro Naga Naga manu ase, kita madad kuribo. Aro tai bi bhal bhal ki ase bosti te, bosti te tai ki kure, nohole tu tai laga life te ki kuri thaki, etu khan vlog khan bishi eneka update kure, aro hunting khan ja bi kure, aro ki ki tuk tu sob tu tai para bi eneka update kuri thaki. To bhal bhal video khan apni khan napongja khan bi tai pongjai dibo, aro apni khan najana bi tai janai dibo. Etu para apni khan morom para subscribe kuri dibi, eneka request kuri dia ase. Aro tai ke ekta kotha hudibole mon ja tu, apni tu khali ki kuri thake, mane tui la life te ki kuri ase na, aro khali YouTube cholai ase na, nohole apni etu YouTube to full time di ase na, any part time hi kuri ase? Oh, ekdam khushi paise etu question hudia karne. YouTube to moi para tak eni ek hapta te to duita tinta ketiba ena dhari di, aro hodai moina te eneka YouTube to bonai di. Hoile bi ki kam important ki ase etu la update ena loi ai thaki. Etu karne moi la full time ena bona nisna hi aji tak to eneka try kuri ase. Full time dia nisna na? Oi. Thik ase. Mane moi kobole mon ja tu eta tai full time YouTube te di ase, hoile bi bhabana ekta kuri sabi. Manu khan tu hoile government servant khan kure, nohole tu dusra alag part, alag kam kuri na hi YouTube tu part time kam kura khan tak bi bishi subscriber pai. Hoile bi moi khan, moi jun tai aro moi tu hoile full time tu YouTube te di ase. Hoile bi subscriber na thakile ki labh na? Etu karne tu apni khan ke request kuri ase, subscribe kuri dibi. Acha, thik ase, moi apni ke ki hudi apni khan sob reply kuri dibi de. Apni sob reply kuribi de. Thik ase. Moi hudi upor. Acha, apni ekbar, etu la YouTube channel tu hoile monetize kurise na kura nai? Monetize tu hoise. Monetize tu hoise na? To earning de ekbar pa nai? Earning etia tak bi hua nai. Thik ase. To if apni ke earning tu paise koile to apni ki kam kuribo mon ase na? Ena ekbar apni ke hudibole mon ase. Tui la mon janibole mon aro subscriber viewers khan bi janibole mon hobo na? Etu ekbar koi dibi. Moi la YouTube ke ki earn kuribo, etu para tak to moi etia tak bhabna to dukhiya manu khan laga bacha khan school te ja khan ase. Kunuba to pencil kinibole bi napare, book bosti te na? Ki ki kinibole napare, paint khan na, chutu mutu hoile bi eneka modot kuri dibole mon jai. Moi toh aji tak toh etu hi main education ke moi toh focus kuribo. Focus kuribo. Etu poisa aise koile toh ena modot kuribo koina bhabna ase. Acha, thik ase. Apni laga bhabna aru apni para eta ki koise, etu toh ekdam mon te lagi na bhabna kuri ase, moi tak bi na. To apni laga bhabna hisab te, apni toh hoile graduate hoise. To apni study kura time te kinika na dukh pai kena na, nohoile toh apni study kura toh kinika, tui la journey toh kina thakise study la time te, etu ekbar koi dibi. Apni graduate, eni class A para graduate hua tak na, tui la, kina kobo, education na, education life te tui kinaka thaki na aise, etu ekbar koi dibi. Moi la education loa, moi la journey toh ekdam, moi toh dukhiya family para ase. Acha, acha. Eku napa, ama baba bi kheti kura manu hi ase. Acha, acha. Sob bi kokai khan bi enikai. Hoile bi moi kitab pura toh ekdam dukh pai kena class A para shuru hoina, LKG para shuru hoina class 6 tak toh bosti te ekta school thakise, Hong Kong Christ School koina. Etu tate thaki na, tate la monthly fees khan dibole napare, admission dibole napare. Ena thaka time te kitabh toh khuli thak kuri na, khuri di, firewood di. Acha, acha. Aru kitabh toh fees karne. Oi, etu time te toh ajikali toh sakuli napare. Sakuli pale na, time te. Etu khan di kena enaka puri na aise. Oi. Aru etu piche te class 6 up kuri na toh Kohima te jaise. Kohima te kokai la ghor te thakise. Tate kam kuri na, ena thaki na tate pura time te bi ekdam dukh pai kena. Enakai manu la modot loa aru scooty college te hoile bi ekdam principal khan bi modot kurise, teacher khan bi modot kurise. Aru log pa manu khan sob manu para modot kura etu la poisa para moi graduate tak toh ena puri na ase. Acha, to viewers khan, tai la life kinaka dukh kuri na aise, etu bi apni khan bi ekbar bhabna kuribi. Mohan bhabna hisab te eman dukh kuri na pura toh hoile, government service toh pai na thakibo thaka, hoile bi eta tak bi tai service bi nai na. To tai la dukh kiman ase apni khan bi jani ase, aru tai la classmate khan kote kote la bishi manu apni khan bi sai na thakise koile toh eta tak bi tai eneka ase, apni khan ki ani sathi khan dikhile, tai kile koile toh kote haraise, nohole toh kineka ase, ena nabhabibi, tai eta tak bi ase, aru etu toh tai la YouTube channel ase, etu karne eku kuribo naparibo, hoile bi apni khan morom para subscribe tak toh kuri dibi. Aru moi aru ekta tai ke hudibole mon ja toh, tui la age toh kiman ase, years kiman ase eta tak? Oh, moi la age toh etia 35 punchibole ase. 35. Etia moi la documents bi expire hobole. Expire hobole ena din hoina ase. Etu 2 years ena hoise koile toh 35 years toh eni hoi jabo. Eneka ase. To viewers khan, apni khan bi ekbar morom kuri dibi. Tai la family hi bishi dukhiya ekta ase, aru eta bi, tai bi dukhiya de ase. Kile koile toh hoi, kitab toh puri luise, aru ki ki toh khotom kuri luise, hoile bi service napaile ki kam na. To kiman purile bi tai la documents toh hoile expire hobole ase, tai eta bi koi dia ase. To etia apni ki hudibole mon ja toh, moi dangor hua time te na, dangor hua time te bi tui toh, moi bacha time para apni toh graduate kuri dise, enakai paise de. To eta moi jun toh hoile sathi nisna hoise na. To apni, kina ko, tui la, eta tui la bacha time para aji tak na, tui la girlfriend khan kiman thakise na, nohole toh eta single ase na taken ase, etu bi apni ekbar koi dibi. Etu bi sorom toh sorom ase, hoile bi koi dibo. Moi bacha time para etia tak hoi na, ini girlfriend toh thakise, thakise. Thaka toh hoi. Thaki na toh upai nai. Girlfriend khan bi, moi toh dukhiya manu howa para, moi ke khushi napai na, reject kuri dia nisnai thakise. Acha. Aro moi bi joldi shadi hobole napare na. Napare na. Moi la problem toh moi para jane. Aro shadi hole ki khilabo koina, ena hoina toh tai bi jabardast bi kora nai. Ena hoina aji tak toh girlfriend ena thaki na, eni chara chari hua bi ena thakise. Aro aji tak tu ekjon aro ekjon pai kena ase. Relation te ase. Hoi. Etia tu relationship te ase. Ni parise koile tu this year kina hobo koina bhabna kuri ase. Bhabna kuri ase. Oh, thank you so much. Ishwar morom kurise. Oh, yeah. Etu bhal ase. Moi kobole mon jabi etu ase. Mane apni bishi talent ase na. Moi sai na ja hisab te. Aro kotha bishi bhal ase. Aro apni tu hoile ekta students union president bi kuri na aise, to nijor bosti la na. Hoi, hoi. To hoi, apni la leadership time te bishi bhal kam kuri dia, eneka alag alag bosti hoile bi huni na aise, dikhi na aise. Aro ekdam ki to right ase, ki to wrong ase, etu sob to apni pra kiba kuri na aise, decision kuri na aise koina eneka hunise. Etu pra hutia la ase. To apni iman qualification ase, aro iman talented manu ase, aro iman apni ke, hoi, Isor pra apni ke kotha kobole laga talent bi di kena ase. To apni kile etia tak na, moi kobole mon jao to, ki karne apni ke service nai? Nohole to ki karne apni shadi kura nai? Etu huta to mohan jani bole mon jabo huta ase de. Moi ekla nohoi na, mohan Hong Kong range te na, bishi manu pra tui kile shadi kura nai na, bhabna kuri thakibo de. Hoile bi etu pra huta la ase, apni koi dise to, hoi mohan bi prarthana kuri dibo, aro etu dangor din hi rukhibo na. Etu to mohan sob pra mili na rukhibo. To thik ase, to bishi khushi paise, aro moi koi dibole mon ja to tai ke eta koa nisna family members khan kiman hunise, kiman tai ki koise etu to sob pra huni na thakibo. Eta koa nisna moi la family members khan subscribe kuri dibi. Aro tai la video te comments kuri dibi. Moi tai ke kiba kibi hudibole la nuhudi na thakise koile to etu bi koi dibi. Nohole to aro bi part 2 bonabi koile kobi. Aro bi moi jun video bonabo na. To para tak eneka sai dibi aro morom kuri dibi, subscribe kuri dibi. Etu video bona pra tai ke 5K pongjai dibole koshish kuribi. Eta 3K opor te ase. Etu pra morom pra tai eman kitab puri di na tai la certificate nohole tai la documents to pura expire hobole ase na. Eta to ena to tai eku kam kuribole bi nai. Etu pra morom pra etu YouTube hi tai run kurina jabole dibi. Kile hoile to alag jaga te to hoile servant khan, government service khan chari na, doctor, engineer bi chari na YouTube cholai ase manu khan to na. Hoi. Hoile bi hoi, moi khan to eman tak to hobole napare, hoile bi morom pra Isor pra tui ke ki di na ase najani to na, ki kuri na khabole, nohole to ki rasta dekhabole ase najani. Hoile bi etu to Isor pra olop jor te dekhai dile bhal, moi ke hoile bi, tui ke hoile bi na. To eta to bishi deri eneka hoi jai ase. Kitab puri na tui graduate hoa bi puila pra hunise. To eta tak tui ke service khan eku napa pra mohan bi ekta bhabna thaka pra hutia la ase. To apni viewers khan ke last kotha koi dibi na, video etu pra charibo. Bhal bhal aru bi moi jun etu ke bishi sai na comments bhal aise koile to aru bi next part tu banabo de. Etu time te to funny type banabole koshish koribo. Etu pra last kotha koi dibi. Acha, ekdam khushi paise. Etia moi kobole mon ja to tai la village life update. Tare family members kiman ase, tai ke support kura nisna moi ke bi support kuri dibi. Yes. Aro moi ke support kura nisna tai ke bi support kuri dibi. Thank you. Kiman moi la subscriber khan bi tai ke, tai la village life update ke thaka nai koile to jai na subscribe kuri dibi. Next time bi moi jun log pai na etu para bhal video loi na, content loi na ahibo. Etu karne khushi pa iman tak janai di ase aro moi ke support kuri dibi koina request kuri ase. Thank you so much. Bye bye. Bye bye.